Kembali di Kompasya, saudara, kebakaran hutan dan lahan yang melanda 7 kabupaten di Jambi sudah padam. Namun dampak kebakaran mulai dirasakan warga yang mengeluhkan batuk dan pilek serta sakit tenggorokan. Dampak kebakaran hutan dan lahan dirasakan warga Desa Gambut Jaya, Kecamatan Sungai Gelam, Kabupaten Muaro Jambi. Di Puskesmas Talang Banjar, Kota Jambi yang berbatasan dengan Kecamatan Sungai Gelam, jumlah pasien yang mengeluhkan ISPA meningkat. Dari kunjungan 80 pasien per hari, 15 orang diantaranya menderita ISPA. Kabupaten Muaro Jambi menjadi daerah terluas kebakaran lahan di Provinsi Jambi dengan total luas lahan terbakar 421 hektar. Namun kini kondisi api dilaporkan sudah mulai padam. Ada peningkatan tapi tidak terlalu tajam ya peningkatannya seperti itu. Ya paling hanya sekitar 2 kali dari yang sebelumnya. Kalau yang paling tinggi itu di minggu-minggu berapa itu? Yang 2 minggu sebelumnya, tapi kan dalam minggu ini sudah ada curah hujan, jadi kasusnya juga sudah mulai berkurang. Kemarin memang kasus ISPA banyak, yaitu ada pasien-pasien yang gejala batuk pilek ya, tidak hanya pada anak-anak, pada dewasa, bahkan pada lansia juga ada. Keluhannya itu seperti apa aja tuh? Keluhan pada pasien biasanya batuk kering ya, kemudian pilek, kemudian sakit tenggorokan ya, tanpa disertai demam. Menteri Lingkungan Hidup Hanif Faisal menyatakan kebakaran yang terjadi di lahan gambut telah menyebabkan kerusakan lingkungan yang serius dan tim dari Kementerian Lingkungan Hidup telah diterjunkan ke lokasi untuk melakukan pengumpulan data. Meskipun dari pantauan udara sudah tidak terlihat titik api aktif, namun petugas masih bertahan di lokasi untuk melakukan proses pendinginan di lahan gambut yang rentan kembali terbakar. Dari kemarin kita tidak melihat hotspot di dalam data kami, namun demikian untuk meyakinkan itu kami dengan Kepala BNPB dan Ibu BMKG bersama Pak Gubernur dan Pak Damrim mencoba melakukan langsung tinjauan lapangan. Jadi secara umum tadi kita hanya melihat satu mungkin sedang masa pendinginan, tetapi karakternya memang itu dari sifat pengolahan tanahnya mirip dengan perkebunan dan berdasarkan peta tutupan lahan kami memang peta daerah itu merupakan daerah perkebunan dan pertanian lahan kering. Sementara itu, Polda Jambi hingga kini telah menangkap 4 orang pelaku pembakaran hutan dan lahan di Jambi. Keempat tersangka diduga melakukan pembakaran hutan dan lahan di Kabupaten Batanghari, Tanjung Jabung Barat, dan Merangin. Dengan luasan lahan lebih dari 2 hektar. Hingga kini polisi telah menerima 5 laporan kasus pembakaran hutan dan lahan. Hari ini dari udara kami melihat bahwa di Gambut Jaya itu api sudah padam ya, dan sekaligus tadi memantau di udara bahwa nggak ada tadi titik api, nggak ada ya. Berarti tersangka total berapa? 4 ya. LP-nya berapa Pak? 5 ya, LP 5. Informasi terkini kita segera menuju Kota Jambi. Sudah ada jurnalis Kompas TV Wira Dani Damanik di sana. Wira, untuk saat ini informasinya ada 7 kabupaten yang mengalami kebakaran hutan dan lahan. Lalu saat ini bagaimana dampak bagi warga akibat kabut asap? Ya, saudara, dapat kami sampaikan bahwa hingga saat ini kebakaran lahan di Provinsi Jambi mencapai 421 hektar lahan yang terbakar. Dengan daerah yang terluas yaitu di Kabupaten Muaro Jambi seluas 270 hektar. Saudara, kami sampaikan bahwa saat ini kondisi api sudah padam secara keseluruhan, namun yang menjadi titik waspada saat ini adalah di Desa Gambut Jaya, Kecamatan Sungai Gelam, Kabupaten Muaro Jambi, Provinsi Jambi, di mana di lahan gambut tersebut terjadi kebakaran lahan lebih dari 1 pekan, dan berkat upaya pemadaman dan hujan, lahan tersebut sudah padam. Namun petugas masih akan tetap memantau karena akan melakukan proses pendinginan. Saat ini laporan warga yang terdampak akibat kebakaran sudah mulai terasa, bahkan warga Desa Gambut Jaya melaporkan banyak masyarakat yang mengalami gangguan pernapasan akibat kebakaran lahan yang terjadi selama 1 pekan belakangan. Sementara itu juga di Kota Jambi, dari hasil pantauan kami di Puskesmas Talang Banjar, 2 pekan lalu
di puskesmas ini mengalami lonjakan pasien dengan penyakit ISPA, di mana saat ini kondisinya sudah berangsur membaik. Namun Kepala Puskesmas tidak dapat menyimpulkan bahwa peningkatan kasus ISPA itu berkaitan dengan kebakaran hutan, namun disampaikan ini adalah faktor cuaca ekstrim. Demikian. Ya Wira, untuk saat ini apa saja upaya dari dinas terkait, terutama memberikan peringatan bagi warga terkait dengan kualitas udara dampak dari kabut asap? Ya, pada saat kemarin ada kunjungan Menteri Lingkungan Hidup ke Provinsi Jambi telah melakukan pengecekan dan menurunkan tim ke wilayah kebakaran terutama di Desa Gambujaya, Kecamatan Sungai Gelam, Muaro Jambi untuk mengecek mengumpulkan data akibat kebakaran ini terjadi kerusakan lingkungan yang serius. Menteri Lingkungan Hidup menegaskan akan ada sanksi berat bagi pelaku yang melakukan yang menyebabkan kebakaran ini terjadi. Demikian. Baik, terima kasih atas laporan Anda, Jurnalis Kompas TV, Wira Dani Damanik dari Jambi.